Bonzour zot tou. Bonzour, wi. Alor, mo prezant mwa, mo apel Jean-Michel Cassé. E mwa, se Jean-Claude Ranzé. E ansam, nou konstrir lakonpagni Cassé Ranzé. Alor, mwa, mo enn dantis, enn sirzien maxillofacial, kouma nou dir, mo gagn mo kalifikasion dan Lafrans, kot vreman laba, ben, nou tou kone, hein, bann Franse, zot ledan, fouf. Ah, vas-y. Voilà. E li, donk? Wi, anfin, mo pena okenn kalifikasion. Anfin, alabaz, mo travay lor santie, mo, koumsa, mo zwenn, mo viv rans lakaz, non? Wi, wi, absoliman. Jean-Michel ti pe mont mo lakaz. E se zisteman la ki mo'nn gagn enn lide, hein, parski mo pa ti ena boukou pasians. Wi, e ou kone, mwa, zordi zour la, tou dimoun bros ledan, tou dimoun koumans fer clean, wi. Se pa bizin dantis, wi, tou ledan ti bon, donk mo ti ena zis bann detartraz pou fer. Sa pa ramenn mwa boukou cash. Donk, dikou, se la ki nou gagn enn lide. Jean-Michel pou kase. Kas ledan. E mwa, mo pou ranze. Wi, parski mwa, anfin, mo dir zot, mwa, lor santie, sa zafer mo ti kone, se kas tiyo, kas miray, zafer koumsa, avek mwa. E la, bann ti, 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 mo servi bann gro, gro metal, bann zafer. Ti vwa bann ti zouti, sipa ki kabose tou le, zouti ti kabose. Kabose, kabose dan ledan pasian. Wi, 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 wi. Inkrwayab. Lerla, seki nou fer, seki nou organiz nou dan enn fason kot li kraz ledan mo bann pasian, lerla li avoy mwa mo bann pasian. Wi. E dan mo travay koumsa, mo dir, ah, sa li pa bon. Eh, mo ena enn kamarad ki aranz sa, la, mo telefonn Jean-Claude, mo dir, Jean-Claude, travay pa vini la. Voilà. Ledan la ti kapav bon li. Me pasian la pa pou kone. Me voilà. Li pa pou kone. Li pa pou kone. Eh, wi, wi, wi. Ah, for, nou for, for, nou for. For, wi, for. Wi. Alors, monsieur, est-ce que vous voulez de l'anesthésie ? Oui, s'il vous plaît. Ok. Envoyez. Ah, ben voilà, là, ça dort. Ok. Ah, Jean-Michel, regarde, les dents trop droites, là, j'ai rien à faire. Ah, ki bizin fer la? Ah, rod enn zouti, non? Rod zouti, non? Eh, voilà! Ah, mais je vais, eh, elle monte, elle monte, elle monte. Wi. Ou gagn zouti? Ah, ale. Ale. Si li pare? Pare. Et voilà. Ah. Là, regarde ça. Là, il y a du sang beaucoup. Ah. Hein, et ça, on voit les sinus qui dépassent. Bon travail. Ale, Jean-Claude. Hein? Ale, travay, Jean-Claude. Non, ale. Me depi la, nou konpagni, mwa, vinn enpe pli friktie, boukou dimoun vinn get nou. E mo kamarad, li fer so travay genuine, li, hein. Mwa osi, mo travay genuine. Mwa, kan mo kase, mo kapav ras ou ledan, net ras li. E mo kapav dir ou ledan bon, apre, se kou mo ras tou, mo dir ou li pa bon, mo avoy li laba, ou konpran? E mwa, mo aranz tou, hein. Lot fwa la, enn pasian ti vinn get mwa, so figir ti anfle koumsa. Parski zisteman, li ti kas partou. Figir la ti anfle, ti vinn gro koumsa. Li ti fer koumsa. Lerla ki mo'nn fer, be mo'nn tir so lizie. Wi. Be, e si pena lizie, be li pa anfle. Be wi, non, li for li, hein. Li for, li for, li. Wi, wi, wi. E kan so bann ledan bien refer, mwa mo kas li, li pou ranz. Alor, aster la, zot kone ki zot bizin fer, si zot anvi sanz de look. Si zot anvi, kouma dir, enn renouvo dan zot lavi. Mwa, mo kase, li ranze. Kase ranze, se lasolision.